Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ҫулталӑкӗпех вӗри шыв пулмалла. Пӗр уйӑхра ӑна сакӑр сехетлӗхе ҫеҫ чарма юрать. Анчах та Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансен килӗсенче ҫулталӑкне ултӑ уйӑх крансенчен сивӗ шыв кӑна юхать. Мӗншӗн ҫапла пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе кӑсӑкланчӗ. Пирӗн килте вӗри шыв ҫук, ҫавӑнпа та сив шыва пирӗн кашни ир чайникре ӑшӑтас пулать. Чайник ӑшӑнасса кӗтме питӗ кансӗр. Ӗҫе, ӗҫе хатӗрленсе кайма, шкула пуҫтарӑнса кайма питӗ нумай вӑхӑт иртет. Пирӗн килте душ та пур, анчах та эпир унпа усӑ кураймастпӑр. Мӗншӗн тесен вӗри шыв ҫук. Тазиксемпе ҫӑвӑнас пулать. Ҫакнашкал йывӑрлӑха хулари чылай ҫемье куллен тӳсет. Урамри сывлӑш температури вунӑ градус сивӗ пулмасӑр крансенчен вӗри шыв юхмасть иккен. Ҫакӑн пек лару-тӑру пӗрремӗш ҫул мар. Ҫынсен нушипе район прокуратури те кӑсӑкланнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ. Райцентрти нумай хваттерлӗ хӑш-пӗр ҫуртра вӗри шыв ҫуккине палӑртнӑ. Санитари нормисемпе килӗшӳллӗн нумай хваттерлӗ ҫуртсенче вӗри шыв ҫулталӑк тӑршшӗпех пулмалла. Ҫакна тивӗҫтерес тӗллевпе район прокуратури суда тавӑҫ тыттарнӑ. Муниципалитет предприяти ҫыхӑннӑ ҫак ыйтӑва суд татса парӗ. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари вӗри шыв тытӑмӗ ӑшӑ пӑрӑхӗсемпе тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, урамра халӗ 3 градус пулнӑран котельнӑйра 50 градуса ҫити хутаҫҫӗ. Хваттерсене ҫитиччен ҫак шыв лӗп кӑна пулать. Ку вӑл санитари нормине пӑсни пулать. Ҫавӑнпа та яваплӑх тыттарасран хулари хӑш-пӗр бойлерсене ҫутман та. Котельнинче температура 65-67 градус ҫитмесӗр бойлернӑйсенче сивӗ шыв, вӗри шыв пулма 60 градуса кая пулать. 60 градустан кая пулсан эпир ҫавӑн пек шыва пама ҫынсене пама пултараймастпӑр. Вӗри шыв парасси вӑл котельнӑйсем ӗҫленинчен уйрӑм пулмалла. Ҫавӑн пек пулсан вара ҫак ҫанталӑка пӑхмасӑрах вӗри шыв пама пулать тесе шутлатӑп. Ҫапла вара халӗ хваттерсенче вӗри шыв пултӑр тесен котельнӑйсене хӗрӳрех ҫунтармалла. Ку вара тепӗр йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Пӳлӗмсенче питӗ пӑчӑ пулать. Ҫынсен ирӗксӗрех ӑшша чӳречесене уҫса кӑларса яма тивет. Муниципалитет ертӳҫисем ҫак кӑткӑс ыйтӑва ҫитес ҫул татса пама шантараҫҫӗ. 2019 ҫулта эпир договор концессине парсассӑн хамӑр котельнӑйсене, бойлернӑйсене, ҫавӑн чухне пирӗн унта пӗр пункт пулать, унта ҫырнӑ пулать тумалла ҫавӑн пекле вӗри шыв парассине, уйрӑм система отопленипе мар, уйрӑмӑн пулмалла тесе. Вара ун пек чухне ҫулла та вӗри шыв памалла пулать. Сӗнтӗрвӑрринчи вӗри шыв ыйтӑвне республика шайӗнче те ҫӗкленӗ. Документсене хатӗрлесе ҫитерсен ҫитес ҫул лав вырӑнтан тапранмаллах. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Леонид Петров, Виктор Степанов.